Hola linda gente, acabamos de llegar a la ciudad de Akko. Desde Tel Aviv viajamos en tren en el colectivo 3A. Shalom אנשים, הגענו מתל אביב, נסענו ברכבת, הגענו עד עכו ונסענו באוטובוס 3א. אנחנו היום הולכים להסתובב בכמה מקומות, עכשיו אנחנו בעיר עכו, אז ליד ליד אנחנו עושים את הסרטון ואני אולי יש לי כמה הטבות בשבילכם. הגענו פה עם הידידים שלי ליליאנה ואנריקה. Es el que no conoce, los invitamos a que vengan a conocer estas zonas. Es en la ciudad antigua de Akko. Aquí lo conoce como Ake. Bueno, cada uno lo pronuncia a su manera, pero en hebreo y acá en Israel se lo conoce como Akko. Bueno, van a poder apreciar la diferencia también cultural. Esta es una misada, un restaurante. Eso es el shawarma. Vamos a venir después a comer lo que es shawarma y lo que es falafel. Después compartimos las comidas. Para nosotros es muy común, típico comer acá hummus, otrina, falafel o shawarma. כמובן, הידידים שלי שלא מכירים מה זה שווארמה, פלאפל כן, אבל שווארמה הם לא מכירים. אנחנו היום אוכלים משהו אחר, וגם אנחנו ממשיכים עם הסרטונים. Acá vamos a visitar los túneles. Para entrar a los túneles tenemos que comprar unas tarjetas. להיכנס לראות כל המקום הזה, אנחנו צריכים לקנות כרטיסים. תראו אנשים, אני באתי להסתובב אבל לא למקום הזה, בשבילי זה פעם הראשונה, הולכים לקנות את הכרטיס וממשיכים. תגיד שלום ארגנטינה. תגיד שלום לארגנטינה. Salom Argentina. Tenés que, para saber, tenés el teatro, la ciudad de los cruzados, la vieja Old Akko y los baños. Bueno. ¿Ya está? ¿Compraste las tarjetas? No, esto no va con tarjeta. Cuando llegues a los túneles ahí. Ah, bueno gente, Pero ahí vamos no está, a ir no mostrándoles lo que es este lugar. Todo lo que es interesante. Acá te podés refrescar. Acá tenemos para refrescarnos también, parte de lo que es nuestra cultura. Fíjense qué bonito. Tirú Anashim es de Yafé. Qué bonito y qué bien mantenido que está todo esto. Hasta molestan las moscas. Hermoso paseo, disfrutando día a día lo que vamos conociendo. Acá hay un grupo de gente también. Y acá tenemos un grupo también de turistas. גם יש פה תיירים. אנחנו הולכים לעשות סיבוב. ממשיכים. אנחנו הגענו למקום לתיאטרון, הם לא רוצים שאנחנו עושים סרטון. Entramos al lugar, nos van a pasar una película durante 8 minutos, pero no quieren que sean filmados. Continuamos más tarde. הסרט זה 8 דקות רק. Acabamos de salir. Es una película informativa de los lugares donde vamos a conocer aproximadamente durante 3 horas. הנה עכשיו יצאנו. אנחנו יודעים בערך איך אנחנו היום הולכים להסתובב בדרך 3 שעות. אז אולי אני עושה סרטונים קטנים יותר קצר שלא יהיה יותר מדי זמן. Yo voy a hacer películas cortitas para que no sea cansador, así que van a ver distintos capítulos. יש לנו ברים, גם יש רסטורנט, tenemos bares y restaurantes. Un recorrido panorámico.
Estas son vasijas, cosas que van encontrando y van quedando en el lugar. Vamos a continuar por este lugar, pero hay veces que no permiten filmar, así que yo voy a tratar de filmar en los lugares que sí me permiten y que no nos vayan a protestar. Zeaknisa. Parte de nuestro recorrido, por supuesto, es una parada técnica de ir al baño y estar limpio. הנה, כמובן, לפני להתחיל, אנחנו ניכנס לשירותים וכמובן הכל נקי. Bueno, como podrán ver, acá es una de las maquetas. Hay lugares que ya fueron descubiertos y otros no. Nos van a ir explicando paso a paso, pero por medio de un aparato. A ver, espero que vean. Bueno, este es el aparato que nos dieron y del otro lado nosotros tenemos el audio. No tenemos micrófonos para ir traduciendo todo el tiempo, pero sí por medio de las imágenes se van a ir dando cuenta y los carteles son indicativos. Todo lo que podamos informar les vamos a informar y vamos a ir haciendo videos, pero más cortos para que puedan entender mejor. הנה, יש לנו כמו טלפון הזה, כמו ווקי-טוקי, אנחנו יכולים לשמור בצד השני. בכל המקטות יש רשום גם את השלם, מה זה כמה, איזה מקומות, מה שמצאו, מה שעדיין לא מצאו. אז אנחנו נעשה סרטונים יותר קצר ואתם יכולים להבין על מה אנחנו מדובר. Esto era la prisión. הכניסה של הבית סוהר. Vamos. Está bastante en penumbras. En הרבה אור פה. Bueno, que quede bien claro que acá, en el 3000 hasta el 1099 eran los fenicios. Como escucharon, la primera parte estuvieron los fenicios y acá estuvieron los persas. A continuación los persas. בהתחלה היו את העיראקים ואחר כך את האיראנים. יש רשום הכל בשלטים. ¿De qué año? ¿A qué año? ¿Desde qué año? Mi es de tarija, es de tarija. Desde el 586 al 332. Los persas. Y después de los persas... No, vos. Del 332 al 63 a.C., el periodo helenístico griego. Hago video. Desde el periodo 63 antes de Cristo al 324 después de Cristo, el periodo romano. Pompeyo, Julio César, el emperador Claudio. Al final estuvieron los Ptolomeos. כמובן שהיה רשום בעברית, אנגלית וערבית. אנחנו עושים את התרגום בספרדית, כמובן יש הרבה ישראלים שמכירים את זה. כמה שאפשר לתרגם אנחנו נעשה. Desde el periodo 324 después de Cristo al 638 después de Cristo, el periodo bizantino. O sea, el imperio romano de Oriente, bizantino. Dale. Desde el periodo 638 después de Cristo hasta el 1099 es el periodo del temprano Islam, del primer Islam. Este es el muro de los cruzados. Tiran así.
A partir del año 1099 comienzan las cruzadas hacia Oriente. Se enterraban acá. Estas son las criptas, Tiru. זה המצבות, ככה קברו את האנשים במקום הזה. Acá era donde eran enterradas la gente. En la época de las cruzadas se llevaban al muerto y así lo iban en el acompañamiento en esa época de las cruzadas. Como van llevando el muerto arriba y eran enterrados en estos lugares donde les estamos mostrando. Esta es la entrada a la iglesia de San Juan, de Aknisa la Knisía San Juan. La iglesia de San Juan Bautista. Manda vos, Enrique, para allá. Los romanos. Hay zonas que están mucho más oscuras y es Arbime como en la Or. Dale. En la Tierra Santa los cruzados desarrollaron la industria del azúcar. La producción del azúcar estaba en proceso y luego las mandaban a Europa, ese azúcar. Este es el periodo de las cruzadas hasta que finaliza en 1291 con la caída de Acre, la caída de los templarios, desde 1104 después de Cristo hasta 1291 después de Cristo. Espera. Durante el dominio de los cruzados, en Acre vivieron numerosas comunidades: cristianos orientales, musulmanes, samaritanos, judíos y, por supuesto, cristianos de... Bueno, acá tenemos una escalerata, pero está tapiado. הנה, פה יש מדרגה, אבל הכל סגור. אנחנו ממשיכים פה. El celular, ¿no? Yo lo siento tu celular. Compartían toda la misma comida entre los árabes, los musulmanes, los cruzados, los judíos, todos compartían sus comidas. Intercambiaban comidas, es más o menos como hacemos nosotros con nuestros vecinos. Y ¿por qué? No sé qué significa. compartición de ¿Cómo cincho? culturas.
No, pero hay que leer. Esto sería el comedor, ¿Cómo era el como comedor? era en su época. Y ya les mostré también cómo eran las vajillas, La vajilla. la mitad del video y continuaremos en una segunda parte.